Hola Salas de 5, bienvenidos a esta nueva etapa que comienza. Hoy con Diseños les proponemos armar un valero reciclado para jugar en familia. Para nuestro valero necesitaremos una botella plástica, una tijera, un fibrón, cinta, hilo, que puede ser lana o cualquier hilo que tengan en casa, una hoja de papel y vamos a comenzar. Con la ayuda de un adulto vamos a recortar la botella por su marca de video. Luego vamos a separar y tomar solamente la parte del pico de la botella y dejar a un lado la parte de la base. Ahora le colocaremos una cinta adhesiva en todo el contorno de la botella para que no nos lastimemos. En mi caso, como la cinta era muy grande, le hice unos pequeños cortes para poder doblarla y que no se arrugue. Ahora simplemente doblo hacia adentro la cinta como lo muestra en el video. Ahora con un fibrón marcaremos en el centro de la tapita un punto y con la ayuda de un adulto realizaremos un huequito por donde pasaremos el hilo. Este huequito no debe ser demasiado grande para que no se nos dificulte atar el hilo. Lo mismo vamos a realizar con la tapita que luego utilizaremos para embocar en la botella. Vamos a tomar un pedacito de hilo y lo vamos a introducir por los huequitos que hicimos en la tapa. Luego le realizaremos un nudo y lo ataremos varias veces para evitar que este nudo se salga de la tapita. Una vez atados los nuditos, vamos a estirar la tapita hasta la punta y asegurarnos de que el hilo no se va a zafar de la tapa. Con el otro extremo haremos lo mismo e introducimos el hilo por el huequito de la tapa. Vamos a hacer otro nudito y asegurarnos que no se va a escapar de esta tapita. Para que quede un poco más prolijo y no se nos mueva el hilo, le pegaremos una cintita con la forma de la tapa para evitar que se mueva. Ahora llegó el momento de decorarlo. En este caso yo corté dos círculos blancos y le dibujé unos ojitos y luego los voy a pegar en el valero. También le hice unas alitas a la tapa roja para simular ser un insecto. Ahora sí, tenemos nuestro valero listo. Nos ponemos en familia a jugar a ver quién emboca más veces en el valero. También les dejamos otras ideas de cómo pueden realizar sus valeros, a crear y a ponerse manos a la obra. Esperamos que lo disfruten y jueguen mucho en familia. También les pedimos que nos suban las fotos para ver cómo hicieron sus valeros y cómo jugaron en familia. Les mandamos un beso enorme y los queremos mucho.